Ukrainada zahire bereketiniñ qorqunçlı tahminleri vaqıtsızdır. Bunı Agrar siyaseti ve aşayt nazirliginde bildireler. Aqiqiy vaziyetni tek avgustta körmege mümkün olur. O vaqıt aşlıqnıñ eñ azından 20 fayızı cıyılacaq. Bunıñ ile nazirlikte bildirgeni kibi, ava şaraitleri sebebinden bereketniñ eksilmesi mümkün, amma memleketniñ aşayt havfsızlığına tesiri olmaz eken.